Zoo na ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws na, kuv coj peb sawv daws los mus saib nyuj na. Tsis ntev ntev kawg nkaus li lawm uas kuv tsis tau los thaij nyuj pub ntev peb sawv daws saib. Hnub no kuj yog ib hnub uas kaj zoo yom, kuv kuj yog hais tias los mus thaij tus kwv ib tug ntsuag nyuj zoo nkauj rau peb sawv daws tau saib. Tus no yog ib tug ntsuag nyuj loj siab ntshua na, thaj tsam 1 mev 20. Kub xwb ces tsis muaj qhov tib li na. Kub loj thiab kub zoo kawg kiag li. Kub ces loj tshaj plaws li ntawd. Tus no kub thaj tsam li ib dos ntau lawm. Tus no yog pab phej nyuj 1 mev 80 na, yog tias pub puv na, mev 80 nce ne cov no na. Loj siab tias tawg pham kawg nkaus li. Zoo nkauj kawg kiag li ntag. Tsis yeej yuav tau nqi siab ntshua thiab ntag na cov no. Tsis tau nrau ib kub li na tus no na. Lawv muab tso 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 maum ces lawv muab coj los tu tau ib nyuag tog xyoo ces tus nyuj puv kiag li no lawm. Ces yog kwv muab yuav los xwb, tsis paub hais tias xyov nws lub tswv yim nrau li cas li las nrau li cas tsis tau paub hlo li. Tsuas ib tug nyuj tshiab tshiab xwb na. Tus no nyuj tshiab tshiab los xwb tsis tau paub hais tias xyov nws lub tswv yim nws yuav nrau li cas, puas txawj kub los tsis txawj, tab sis mas qhov nrau paub tias nrau xwb na. Tus nyuj khav khav li, qhov nrau xwb mas nrau li ntag. Khav tshuab tshuab kawg li, kub mas zoo kawg nkaus li thiab lauj. Dua ntev na, tus nyuj no na dua ntev thiab siab tias tawg zoo. Lub sij hawm no kuv coj peb sawv daws mus saib txog phaj kub los yog lub yim kub na. Lub yim kub nyob qhov no yom, yim kub nyob siab kawg. Kub ces yeej yog ntev tas zog li thiab ntag. Ib dos thiab ib noos kiag na. Saib yim qwb yom, yim qwb nyob qhov no na. Plaub tshuam nyob siab tsawv saum no na, plaub tshuam, plaub tshuam nyob siab. Lub ntsis, lub yim nrab qaum nyob qhov no, ib dos nkaus xwb. Kaus tw siab ntshua li qhov nej pom no na, nyuj tsis pau ntsag na. Saib nrob, nrob los yog daim nas nrob ces, nas ntab ces yog tib daim dhau plaws los rau puag nram no na. Tib daim tus tus li qhov nej pom no xwb yom. Tus los mus dhau plaws rau nram peeb qau no lawm. Peeb qau zoo li no na. Noob qes me me aiv na, noob qes, noob qes tsis loj. Qhov no yog yas taw, yas taw kuj yog luv kawg thiab. Yog yas tes. Cov phooj ywg sawv daws, no yog ib tug nyuj zoo nkauj, nyuj uas zoo nkauj kawg kiag li lawm ntag. Nyuj zoo nkauj xwb ces tsis muaj qhov tshaj no thiab na. Tshaj los yog xim thiab lub tswv yim lawm xwb thiab. Cov no ces yog tias nyuj nrau, yog paub tias nws nyiam nrau thiab paub kub kiag lawm ces cov no yog cov nyuj nqi siab ntag na. Thiab cov no yog cov mus tau deb lawm. Tus no hais qhov me me ces yuav tsum yog 1 mev 80 nce na, cov no na yog pub puv puv los na. Kuv coj peb los saib li no xwb, ho yuav coj peb sawv daws mus saib tus me nyuam nyuj nab dawb na. Xws li tus no yom, tus no kuj yog tus tij laug tus me nyuam nyuj nab dawb. Tus no muaj lub npe hu ua nab dawb no, tus no nyiam nrau tshaj plaws na tus no na, thiab nrau txawj kub thiab na. Tus no yog muaj hnub nyoog li 3 xyoos ntau xwb. Cuag dag sawv daws yom tus no yom. Tab sis mas yeej pom thaum yug liab ntshav tsuas los sau kiag hnub nyoog cia na. Ces tus no nyuam qhuav yog 3 xyoos twb tsis tau txwm 4 xyoos no na. Tab sis muaj zaub noj zoo ces tus nyuj loj ceev heev, ces thiaj muab cab coj los tu li no lawm xwb thiab. Tus no mas tsis txaus ntseeg na, muaj ib co lawv tias nyuj 3 xyoos ntau xwb tsis tau luaj no, tab tus no loj li no lawm, nyuj yeej tseem tsis tau loj na tus no na. Yog nyob pem tshav es txhob muab coj los tu ces tseem zoo li tej niag maum ua dog dig ntawd xwb na. Tab sis kuj yog muab Cab los tu ces tus nyuj puv puv thiab yeej muab cais tawm niam puag thaum me me aiv lawm, ces thiaj li puv li no lawm xwb. Ces thiaj tsheej txiv nyuj li no lawm xwb na, yog yuag ces tseem me heev na tus no. Tab sis tus no los yeej yog pha ib mev 80 thiab na. Neb tus no duav luv na tus no. Yog kub puv puv los ces koj nto nto los ces yeej muaj tau ib mev 80 thiab. Tab sis tus nyuj duav luv zog na. Qhov qig taub ces thaj tsam li ib mev 18 tej ntawd. Kub mas zoo tshaj plaws na tus no. Txog yim ces zoo txhua yam na tus no na. Cov me phooj ywg sawv daws, kuv lam coj nej los mus saib cov me nyuam ntsuag nyuj li no xwb. Zoo sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws. Tus no tseem me ces tsis tau coj nej mus saib lais laj iaj ntawm tus nyuj tab sis hais rau nej tias tes taw thiab yim kub ces tsis muaj qhov tib na. Nyob rau tam las nyuj sib nraus tag nrho na tus no na. Es coj nej sawv daws saib nyuj li no xwb ua tsaug ntau na, sawv daws nyob zoo.